Ini kawan mainnya, ayo. Ya, habis ini. Ya, tepuk tangan. Wah Egi, Wah Egi, Wah Egi. Kemudian Ketua Gabung 371, Wah Egi. Siap. Ketua. Siap. Iya. Dari Bojong Sari, Ketua Garut 371, Abang Egi. Habis ini Guru Herman. Iya, mohon Guru Herman ke depan. Ayo, jangan mojok balik, sini. Ayo, ayo Guru Herman maju. Ya, iya. Terima kasih Bang Egi, silakan. Guru Herman masuk aja ya. Ibu 190 Guru Herman, silakan. Ya. Masuk, masuk, masuk. Ya, tepuk tangan ya. Hei, a, e, a. Hari 260 ya, buritnya turun. Iya, iya. Ini tinggi kedua. Kelestariannya. Jangan sampai kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntungannya. Kudu taat same agame, karena itu emang udah semboyannya. Kalau ngelangkah baca bismillah, minta restu ame yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia kagak mau kerja same. Kalau dia pada kagak suka, suruh